Мах ӕвзарӕм цард, ахӕм сӕргондимӕ акци сарӕзтой наркотикты ныхмӕ профилактикон хайады специалисттӕ Ӕрыдоны районы. Фӕсивӕдӕн радон хатт сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кодтой, наркотиктӕ цавӕр фӕстиуджытӕм расайынц, уый. Уымӕй уӕлдай ма сын радзырдтой, наркотиктӕ уӕйгӕнджытӕ цы фӕлитой митӕ фӕкӕнынц ӕмӕ ӕрыгӕтты наркотиктыл куыд фӕцахуыр кӕнынц, уый тыххӕй. Цӕмӕй йӕ хуыздӕр бамбарой, уый тыххӕй ма фӕсивӕдӕн равдыстой киноныв. Мадзалы архайдтой республикӕйы ӕмӕ Ӕрыдоны районы администрациты минӕвӕрттӕ, медицинон кусджытӕ, барадхъахъхъӕнджытӕ, ӕхсӕнадон ӕмӕ политикон организациты уӕнгтӕ. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ наркотикты ныхмӕ акци арӕзт цӕуы нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы хъӕппӕрисӕй. Уыдзысты нӕ республикӕйы ӕппӕт районты дӕр. Ӕнӕниз куыд уой, мӕ раст фӕндагыл куыд лӕууой, мӕнӕ сомбон хорз мӕ рӕсугъд куыд а, йӕ хъуыды кӕн нӕ сӕрдар, мӕ бон скодтам йӕ акци. Акцимӕ ӕрбахуыдтам скъолайы чи ахуыр кӕны, уыцы адӕмы, стӕй ӕрдон аграрон техникумы. Махӕн абон бавдыстой кино наркотикты тыххӕй ӕмӕ та ногӕй федтам, цы фыдбылыз ӕрбахӕссынц, уый.